tongo khe itsoling de tini terracing de bagan nang phosol kaimo de abo scheme le boron si khe MGNREGA ni. Hingkhe Tripura sarkar le chwngno rimani bo klai. Rang le bangmano twi phai borok le crore crore. Are bo khorso khe mo khe chini sakao khe kroi. Bo se chini borokno phil phil te ha. Naidi chwng BJP phaiye nok riha, twi riha, current riha. Chwng se development le development. Ang mi michiya male bo se. Amo se tini o chwng Tipra Motha rok. Maharaja ni netritwo chwng thansa ni maitome o ADC elaka. Bo ADC elaka khe chini ha. Bo khe tribal rok bai chok. Bo land le bo ha le tribal rok ni protection brok ni brok ye wang khe bo moja. Ro tongwi brang development khe ma brang ni autonomy brang ni power khomata twiye brang sason khe mani odhikar chwngno riyakma se bo ha le. Kintu are ko borok ko brang se capture khe kok ye Tripura sarkar ma khe ha 1960, 1960 son ni TLR Act yo Tripura Land Reform, Land Revenue and Land Reform Act, Bhumi Rajaswa Ain bai khe snami abo rule bai se Tripura somosto ni ha no control khe di. Ke abo le 1960 o snami abo manwi se. ADC gothon mo khe 1984. Je 1984 ni poro amendment khenai dorkar, amendment kheya. Aboni karono ADC khomata maya, hani khomata ma je jaga o tongo. Tini o chini provision o ain ni songbidhan ni mote o chwng mai mar ma maya tongha. Mami khe brang amendment kheya land ni. Khe land bill brang jokhon pass khe khe chini ADC ni bill hoimo pass khe khe se chini land ni power chini o phainai. Tini o nang Jampui le VC bai khe ha bak mayo. Abo khomata le brang bo sakhe sadi abo brang le chwng ADC no le abo aswk khomata riya. Borok le regional power riye aswk ri twiyo brang. Skam rok pa rok no le mami khe brang khe jati. Chumon bai brang jati state bai brang no mo abo khe chamaya. DC bai brang no khomata ri twi khao. Khe mo ye chwng chini mai mar ma mai thai ma chwng mo ba sa ma tong. Khe boni karon no se. Mam khe Bharat Sarkar twi nang rang buti biyo. Tripura rajyo nang local tax, tax bo khang phiyo khe. Tini gari pai pho gari register ma kho, cycle pai pho cycle register ma kho, cycle, nini driving license ma snamo, insurance ma snamo, abo le tax ma rino. Twi botol the pai pho abo chwngno tax rima tongo. Khe pa jaga o se tax le tongo. Abo tax bai se sorkar le chole o. Khe abo tax Tripura sorkar se collection. Khe abo Tripura sorkar le chwngno roni local ni tax bo laphio, kendro ni bo rang twiphio. Ar pho chini tio khe khorso khemo khe kwrwi. Khe ba chwng baro Tripura rajyo chwngno ba maja khe tiyam khlai ha. Abono chwng ye se tini o chwng bo andolon khelai ma tongma. Khe bo andolon khe tini pho naidi na BJP wngnai tini BJP tongmo nang bai na sanai ang saya abo. BJP o chini borokno khomata riya. Jishnu Karta je jaga o khomata nangthak BJP ni leader ni bisingo le. Samo ha bung biskang o next bung ma ha bungno khe aroni soraiye bungno governor swnam rio. Khe Tripura rajyo Biplab Deb paikhe Jishnu Karta se election pai phaimi khe bung se next chief minister wngma se party ni sabi bo. Kintu ma khe ha chori lamdima constituency brang nanglom khe ma kongklong rok nanglom khe ma constituency se. Aboro se chem rikhe sali brang party ni bro. Mami next o bong pai khe bong se CM nai khe ba. Abono chinta khe party nai di bing khe politics to. Aboni khe se chini borok sa jaga riya. CPM o bo sei rokom no. Nini Manik Sarkar. Bwsai o upojukto borok tongo. Abo khe Jiten Chaudhary bini onek quality bo tongo capacity. Kintu Jiten Chaudhary no pakhe ha Ganamukti Porishod ni leader stam te ha Politburo ni sodosyo sna emon karono bo chief minister mauya. Aboni khe ta jokhon jora pai bo khe CPM le tele bacha mai siyang bo khe ta khe Politburo member bono sna te. Khe ba tre pai bo pai khe chief minister mau siya. Ta khe ta CPM pa state o pai khe bono chief minister. Bole brani party ni rule on mote o. Ar bo je somoi pai bo khe bo khe ya, pai bo khe bo dike se nung CPM thang pho, Congress thang pho, BJP thang pho, chini borok no le bodei khe se thong teo. Ang bai ye chwng je ancholik party rok se chini voice, chini khorang, chini nangmo mano, chini maithaino chwng chwng se kok tisanai. Aboni bisingo pho IPFT le brani jaga lore tha, puila separate state himo tale kwrwi kha. Sukla Charan Noatia se assembly o kok samo se, chwng le CPM no chem rinai bo ye separate state demand khem se isong tha abo se. Aro se wai ha bai ses khe abo se. Separate state le brang le CPM no chem rinai bo se demand khem se. Khe bo pai thang nale khe bin demand ba. Khe tale IPFT bo kok saya. Purbe paya kho 2018 pule Tripura land, Tripura land inchil tale kwrwi kha. Hingke ba khenai abo dol no tongye nuk ma lak tongnai. Abo dol no support khe rok ye nuk ma lak tongnai. Abo dol no netritwo kaham se kwrwi, leader kaham se kwrwi khe nuk ma khenai bumbai. Abo ye tak khe taboni position o Tipra Motha o raja dima keha chwng mai mon bai raja ni netritwo no chwng. Tak jora, tak jora chwng nukmani jora o chini leader kaham, chini Kongbarani bisingo kha leader kaham, chini bai kau yachakmani ha, chini bai khaja kau samani ha. Tini ta Agartala sohor o meeting khe chini ye kau samani ha, keha chwng no chwng mai ha. Amo ye chini Maharaj no se chwng joto ta ung koi kai dong. Bung khena mai khe se bo Tripurasa rok le mwthang mai, mwthang mai nai, borok brang le mukti mai male bini twi o se, bini koi le tele keha pho leader kaham tong sinai ya to, ni chukuma chumbo ye, no palma ri kok se. Amo se tini o chwng joto no palma se mo kono, chini takum ku hano phaiyong, tini o chwng je laisa phai male laisa phai ha, party bo juda juda bo khelai ha, tanglai bo phai ha. Are pho abo su party o chwng laisa phai mo ni chini experience le. Tini CPM tongo pho Agartala sok khe brang bo se party ni khomota pho brang se. Tini Congress abo same, ta BJP o par no. Tini Bikash Debbarma, Sudima rok no chwng leader himbe khe mani lanai. Lekha pora se kwrwi kra je jaga o brang. Brang ni quality chwng joto sio. Khe aboni ma borok no chwng pai, chwng jati kau khe bo samaya abo party o. Abo jaga o bai chwng mala tongo. Amo bai se tini o chwng chini leader kaham thok le ta khe ta khe le bo raja no hikha do. Himodi o chwng joto bono palri. Bo palri member palma sen kau se. Amo ye chwng le chwng sasa no gyan kani rok hing kau. Chwng le bono palrinai rok, bono phaingrinai rok. Bong keha thongla torma thongla state bo chwng bo keha au motha hem de khe berai chok ha de khe chwng bo keha kha se khe motha se. Motha ha bo khe motha se. Je abo khe ri bai ye chwng joto palma sen kau. Themi tal samo de se chwngno je thongsa phai o politics thongsa phai ha bo hani bwsarok. Tini o Tripura rajyo sabo chwng sara o chini. Mam khe chwng chwng raja ni chang chio chwng se bo hano twi sa. India bai merge khe paini por se bo hale bini ok chau tham por se. Abin tawo jesak chom sik chom bina bo ADC area le ontoto ye Bharat Sarkar bai khe ain bai khe thang ye bo hale keha ko si maya bo hale chini Kongbarani khuyele boro le keha ko odhikar mai ma kroi keha ko boro pai mai ma ko kroi mu register khe mai ma boro le odhikar kroi. Bodi khe Bharat ni Songbidhan bai khe khate mi tini o Kongklau rao nagani jepho tini nung abo tao ADC. Bo ha chin bai nang bo ha bo ha tao surok. Himba bo surok chin bo tem sade ain bai khate mi o bo skang ni land ni hani bhumi rajoswa ain bai khate mo mi ain se ha no hotuyo desh no hotuyo rajyo no hotuyo mo ba abo ain se ain no le plain phime ya ba kya ko abo ain bai trom te mo bai bo chini hibau te mani bo se chini ya goram thau se amo se tao cho ADC ni empowerment ADC no direct funding land ni land rights ma bai ma sa land ni power ridi ADC ba chini sle chini ha sle chini ha ni odhikar chuno rikhe chung BC bai de baknai ha no Chaudhary bai de baknai ha chung se bak nalai chini ichha khe chung are himodi khe chung abo power no ma sa rang khele mani chung state hi saisa saisa he bikhari kuchonai chini bai mar ma chuno ridi ordek de ong no 32,000 koti twi khe ba Chuno bai ADC o 10,000 koti chuk khori khrim de hirap le. Abo bai chung unnoyon de khepi khepiya, development de khepi khepiya. Development khemaya khe ba next year si uchi no tar bini na khe tre 100 koti chuk khori di. Bo khori chung abo mani nai. Nang sar maya khe ba chung ya bera nai. Kintu nang ri se nai ya khoma bai se. ADC o ma pho khemaya, ma pho khemaya, ma pho khemaya. Nara 32,000 koti twi tongnai sorkar le pathi gala. Amo ye bo kau no se chwng ba, sire mama chwng mole bo se. Mang khe chwng pho tam chu, tam pho tam mayo. Himba chini o rang twi se ma. Ang bai se chini jaga jaga o twi kwrwi, current kwrwi, tini lama kaham kwrwi, school kaham kwrwi. Tini o master kalaiya, single teacher bai khe run khaima. Master lanai hiye rang phan sai khe ongya kho, ta ongya kho, ongya kho, no bai sot te bai khe master ko lamai siya. Bodi khe se chwngno kha ite. Amo se chwng direct funding kau ma pho, bo mo se ma se. Khe tao chini agreement o tongo, Delhi ni sio chini budget alada tongnai, ADC bai alada budget tongnai. Abo budget ni rang jokhon state o haphai khe 15 din ni bisi within 15 days o rang transfer khe khe ADC no. Abo rang ni bounce interest ma rinai. Abo hemo tongo abo agreement o. Ang bai se abo rang accord sign khemo implement wngkhe chini land bill bo chini oso phainai, land chwng chini utilize khemainai, chini moteo chwng ADC chwng modi khe khemainai. Abo dikhe rang kho puisa bo chini direct Delhi ni phai khe chini thio 15 din ni bisingo chwk khe ma phainai se. Abo haphai khe state government interest so suma tongnai sa ora. Bo dikhe chini kau sama tini odhikar tongo, basa chini kau no se chwng English bai se suilam ya, Roman script bai se tao. Bra se kaso to ha. Bini kau ya le abo ba aini kau sle. Aini kau no ang pa bai suinai, pa bai sanai, aini itsa se onai kau. Tre kya se thik khe bini abo. Bekhe ongwi bo, abo ye chwng siyanai na ha. Bing je jat po, sa po, tongtho, kau pi sale sanai no. Development ni kau le sanai, sabka sath, sabka bikas ni kau bo sanai, kintu asole sabka sath, sabka bikas wngya, ebong development bo wngya.